Tiang pelungguh man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Sai-sai umat pengendikan Deside Nabi uwah ucap bace la ilaha illallah. Sai-sai umat bersahadat, wah bersahadat waktu idup leq bawon dunia, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neq tame doang surge. Wajib neq tame surge pengendikan Deside Nabi. Bu araq sahabat kemomotan. Molah gati, kan meno. Angkat tangan. Wa in zana wa in saraka ya Rasulullah. Nunasan. Wah bersahadat Deside Nabi umat de kaji. Laguq lah buit nine doang bun peta. Bezine gaweq ya Rasul. Maling gaweq ya Rasul. Bu neq tame surge endah. Ape unin tejawab isiq Deside Nabi? Wa in zana wa in saraka. Sekalipun berzina, sekalipun maling, sekalipun nyopet, sekalipun korupsi, neq tame doang surge laguq. Mengucapkan mohon maaf lahir dan batin minal aidinal faizinal maqbulin. Dengan saq tejarian jari aidin, dengan saq tejarian faizin, dengan saq tejarian maqbulin adalah dengan saq mele saling maapan secara lahir maupun batin. Ndaq lahir te doang saling maapan, saling kapung, saling seduk, saling pekok. Endah uni base tiang. Saling pekok, saling kapung, seduk kemes ne imen. Zahirnya saling maafkan, laguq batin jaq ape unin? Mudahan aruan nyiwaq side bije. Nauzubillah. Oh, ndeq neman termasuk dengan saq aidin. Ndeq teman termasuk dengan saq faizin. Ndeq teman termasuk dengan saq maqbulin. Lamun sekedar zahir te doang saling maapan. Saling maapan zahir. Rue, laguq aten jaq ndeq neman saling maapan. Burung termasuk dengan saq telu baruq nike. Baruq termasuk aidin dengan saq tulak tipaq fitrah nie kenen aidin. Base jamaq dengan saq tulak tipaq ndaraq dose salaqn. Saq kenen aidin dengan saq ndaraq dose salaqn, saq teibaratan isiq Nabi maraq kanak saq baruq sugul leman dalem tian ninaqn. Ie teparan fitrah. Aidin tulak tipaq fitrah. Tulak tetipaq maraq waktu tesugul leman dalem tian inaq. Ie tat ndaraq dose salaq. Ie kenen aidin. Sai no aidin nike? Saq tulak, saq tampunan selapuq dose salaq, saq tulak tipaq fitrah, saq bersih leman dose salaq, maraq kanak saq baruq sugul leman dalem tian inaqn, sai nike? Dengan saq mele ikhlas, rede, saling maapan secare lahir maupun batin. Lahir te saling maapan, batin te endah saling maapan. Ndaq batin doang mele saling maapan. Lah laguq imen yen tenaq selaman, koweh ne imen batur. Ndeq niniq endah men. Aten maapan, laguq beweh jaq masih ndeqman mele maapan. Ndeq niniq endah no. Jari zahir kance batin keduaan harus na araq. Baruqlah tejarian aidin. Ape kenen aidin? Dengan saq tulak. Mbe lain teq tulak? Fitrah. Ape kenen fitrah? Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Yaitu maraq kanak saq baruq sugul leman dalem tian inaqn. Bersih tiang pelungguh leman dose salaq. Lamun tiang perhatian semeton jari leq jelo hari raye, masyaallah, bersih-bersih ruen. Akan bersih ruen, kecopongan bersih, tangkungan bersih. Lah cocok nendah nggih. Bu mandi nendah kan, besabun nendah, besampo nendah, bepender nendah. Masyaallah, wajar te glowing ruen. Wajar te bersih ruen nike cerminan. Meno endah ibarat keluarge-keluarge saq uleq haji, keluarge-keluarge saq uleq leman Mekah, Keluarga-keluarga saq uleq umrah, masya Allah, membawa cahaya Ka'bah, membawa nur Muhammad, membawa cahaya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sehingga, masya Allah, lain auranya, lain idap rasen, lamun sambut jamaah haji, jamaah umrah, saq uleq lengan Mekah, saq uleq leman Madinah. Coba pelungguh bandingan mangkin. Araq keluarga, araq bijen pelungguh, araq menantu, mentoaq pelungguh, tetangga pelungguh, uleq langan Malaysia, lalu sambut do tanaq au. Berembe idap? Ada biasa-biasa idap. Nggih. Ndaraq bidap terharu sekediq-sekediq ndah. Laguq lamun araq keluarga, napa lagi neq dengan toaq te. Uleq lengan Mekah, lalu te sambut do tanaq au, masya Allah, mbe lengan eroq asik te, nggih. Nah, itulah bedanya. Yang namanya barokah. Ie to rahasia saq aran berkat. Ie to rahasia saq aran barokah. Tidak bisa diceritakan. Meno edah misal. Pelungguh mangkin leq Masjid Pansor. Apa pade idap kance leq Masjid Nabawi? Lain. Apa sebab lain? Karena keberkahan no beda. Nah, ni pertanyaan kedua. Apa beda Allah Taala saq leq Mekah kance saq araq leq KLU? Kan ndaraq beda no, pade. Apa tatkala te sembahyang leq Mekah lain pesaliq no? Pade. Tatkala te sembahyang te leq Lombok, te leq KLU lain menteren? Pade. Semua sama. Pakaian te pade, niat te pade, neneq te pade, syahadat te pade, rukun syarat pade. Laguq angkaqan beda idap rase. Itulah namanya barokah. Nike ciri tanden berkah. Meno endah saq araq leq lainan. Kepeng misal, meno endah lamun kepeng berkah no lain idap. Batin terimaan kepeng no ibu-ibu. Pelungguh tebeng. Isiq selakian pelungguh kepeng tebeng 2 juta. Lamun selakian menike ikhlas, reda, mauq leman kepeng saq halal, lain keseneng kebahagiaan tejari inaq tebeng kepeng. Tebeng 2 juta laguq sakit perase tat tebeng. Kurang ikhlas, tadah ruen papuq mame. Aro lain endah idap ite jari dengan ni. Oke lah ikhlas reda laguq kepeng no mbeh agak taun mauq serembat-serembat ni leq langan. Mauq nipu jage, mauq ngakalan jage, mauq ne begocek jage, mauq betaroq jage. Lain idap. Jadi hati itu, batin nike ndak pernah bohong. Batin nike tidak bisa bohong. Batin nike lah yang berasal dari Nur Muhammad, maraq unin dengan ngaji dalem. Itulah yang berasal dari Nur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi ndeq ni berogong. Ndeq tao berogong saq aran atin. Batin te nike ndeq tao berogong. Ande ndeq lapah, lapah wau ni nangen eno. Sai berogong bareh? Zahir. Beweh berogong bareh. Ndeq memang ngan inaq, besuh idap, baruq engkah. Sai berogong? Beweh. Padahal atin jaq, masya Allah. Nggih? Sila. Imen bait neq dengan. Imen tegel neq montor dengan. Imen bait neq barang batur. Apa ni tegur? Ndaq paling neq. Angkaq mele maling ah. Apa ni beweh bareh? Ndeq ke maling itu coba tegel-tegel. Sai berogong? Zahiriyah. Dari itulah kesimpulannya, batiniah tiang pelungguh sami tidak bisa berdusta. Nggih, laguq sai saq biase berogong? Zahiriyah. Dari itulah ape saq araq leq batin te nike teusahean, cerminan, nampaqan, tajallian leq zahir. Misal zahir pelungguh ape unin batin, ape unin batin pelungguh, batin pelungguh tuwis jam 3 tahajud. Silaq tajallian, nampaqan, buktian ape saq araq leq batin teisi awak, lalu ngulu sembahyang. Allah, aku sembahyang sunat tahajud dua rakaat karena Allah. Ape unin batin te? Batin te kene kepesedekah. Keq roah jok anak yatim, keq roah-roah sedekah jok para pukara, Keq roah bersedekah kepada para duafa. Unin atin 100.000. Buktian tajalian isi ime. Nggih, beng langsung. Niki entah berusaha. Nah, adeq saq kembe, adeq saq ndaq termasuk dengan saq araq eleq diriq no sifat nifak. Ndaq termasuk dengan saq munafik, maraq base kasar nanu. Mbe kenen munafik? Khilafu ma abton. Lain batin, lain zahir. Batin melen beramal, laguq ime nedet. Atau sebaliknya, imen bebeng, laguq angen jaq apunin, kenyesel. Apunin teparan no, bahase dengan ngaji dalem, ye aran nifak. Ye aran munafik tu. Jadi lamun bahase pekih no wah salaq tu. Wah pelih tu no, lamun bahase pekih, laguq cuma hukum secara pekih, ndeq selapuq pelih. Ndeq selapuq salaq. Lamun secara ngaji syariat. Ngaji syariat ape unin angen, angen tekene ke besedekah, laguq ternyata ndeq gaweq siq ime. Ape hukum secara syariat? Ndaq masalah. Ndeq temerdose. Karena angen doang. Misal dengan ani dengan mame araq seang leq seninen siq angen, laguq ndeq ucap siq biwih, secara syariat ndeq jatuh. Ndeq nini jatuh, karena ndeq ucap. Karena nike. Nah, laguq lamun dengan ngaji atasan sekecep, ngaji tasawuf, ngaji tarekat, apabila ape saq araq eleq ate neno, laguq ndeq buktian isiq zahir, berarti cap diriq neno salaq. Cap diriq, paran diriq naran dengan munafik. Bumbe kire-kire tiang pelungguh. Alih mane-mane tekenaq secara syariat, wah. Mane-mane tekenaq secara syariat. Mungkin atasannya sang beratan idap. Laguq pokok tuah taoq. Pokok tuah wikanan. Pokok tuah taoq. Sedikit tidak sang lemaq elat. Tao teberobah sekediq demi sekediq. Sang papah besedekah ndeq tao, sang lemaq waktu segaweq pegawean-pegawean saq lain, sang ye tao-tao sesuaian antare zahiriyah dengan batiniyah tiang pelungguh sami. Itulah makanya orang dengan saq tergolong aidin, tulak tipaq fitrah, tulak tipaq ndaraq dose salan, tentu dengan saq ikhlas, saling memaafkan secara lahir dan batin. Nah, niki nggih. Nah, jadi tiang sendiri tentu sudah mengikhlaskan dan sudah memaafkan pelungguh-pelungguh sami, baik secara zahir maupun secara batin. Bareh secara zahir, Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, bareh selaman kan, mana? Laguq secara batin, ya alhamdulillah, sudah tiang maafkan. Laguq ndaraq dose pelungguh, ape dose pelungguh ndaraq? Nggih. Nah, mungkin tiang yang banyak kesalahannya kepada pelungguh, mungkin ndeq napi yang tiang sampaikan, ndeq sesuai kance pekayunan pelungguh. Mungkin napi yang tiang ceritakan tersinggung jage pelungguh, dan seterusnya. Nah, dari itulah makanya, sekali lagi, tunas untuk pelungguh-pelungguh ikhlas memaafkan tiang. Mudah-mudahan pelungguh tiang termasuk dengan saq ikhlas, rida saling maafan. Amin ya rabbal alamin. Faizin artin adalah dengan saq beruntung. Sai saq beruntung? Tentu dengan saq tulak tipaq fitrah. Kepeng teluiq laguq dose teluiqan. Kurung termasuk dengan saq faizin. Tinggi pangkat jabatan, laguq dose tinggian malik kance pangkat jabatan. Ndeq termasuk dengan saq faizin. Jadi dengan saq faizin nike adalah dengan saq aidin, saq tulak tipaq fitrah, ialah termasuk dengan saq beruntung. Pelungguh wikan, harte bende kekayaan jaq kan sebatas dunie engkah. Harte bende kekayaan nike jaq, masya Allah. Tabarakallah, sebatas. Dakan napi saq bedoe engkah ndeq tebih siq tekelor. Cuma angen tuah lini cukup silaq. Bar lemaq tih. Oh, masih atas tok pengajian. Araq pengajian atas, pengajian tu leq anu ni ya laun, tu leq ape aran nu, leq Sumur Pandih. Nah, araq ceriten beloq. Nah, jadi jamaah sami, pelungguh harus wikan arti makna aidin nike napi, faizin nike arti napi. Aidin dengan saq tulak. Mbe lait tulak? Fitrah. Apa tulak jok fitrah? Zahir batin tulak jok fitrah alias ndaraq dose salaq. Faizin dengan saq beruntung, sai saq beruntung? Tentu dengan saq tulak tipaq fitrah. Barulah makbulin dengan saq teterima isiq Allah Ta'ala. Sai saq teterima isiq Allah? Tentu dengan saq aidin endah. Dengan saq bersih ndaraq dose salaq, saq langsung teterima isiq Allah. Lamun masih bekeleket, masih bekarat dose salaq, ndeqman teterima isiq Allah Ta'ala. Tebersihan juluq, tesepuq juluq, nauzubillah, isiq api nerake. Karena laloq karat. Pelungguh tetitip, tesempait leq bawon dunie fitrah. Pelungguh tiang telahiran jok bawon dunie, tejarian khalifah leq bawon dunie dalam keadaan fitrah ndaraq dose salaq. Adeq temaraq nike entan teoleq malik tipaq Allah dalam keadaan fitrah. Sai saq oleq tipaq Allah ndeq maraq bengan tan oleq ndeq dalam keadaan fitrah, nikelah yang bermasailah. Ibarat tiang pelungguh mangkin sugulan teq tangkung lebaran teleman lemari. Bersih, mones, wah terika, wah tepupuk, wah temultu. Pelungguh macem lait lalo kadu. Kadu nteq raye, kadu nteq lalo jok kubur, kadu nteq lalo jok kebon, kadu nteq lalo sikir. Macem onos, onos, onos api neroko araq tepung. Onos, onos santen endah araq. Onos kupi endah araq. Onos getaq araq. Onos kelepuk araq. Onos daki araq. Onos elor araq. Onos keringet araq. Selapuq araq. Onos edus araq leq tangkung enu. Bu segerah pelungguh tangkung saq maraq nike keremongan. Bu langsung teq tamaq lekut milu teq tamaq nuju ke lemari malik. Ndeq mungkin eno. Dengan jogang doang ndeq meno tan begawean. Apalagi pelungguh saq sehat walafiat. Ni dengan jogang. Tangkung saq wah remong, ambun peling, ambun macem silaq. Ndeq mungkin lekut lipat solah bune tamaq leq lemari malik. Mesti ente kembe. Mesti ente popok. Ya, tepopok tekembe, langsung tetamaq jok lemari. Ndeq ma. Payen tekembe karing, tejeluk. Mbe dong tejeluk, bau atau panas? Saran tebejeluk silaq mesti tu peter saq paling panas nu. Adeq naru tais. Adeq naru tame lemari. Wan saq gero, wan saq kering, langsung ne tame lemari, ndeq man, tekemben karing, terikaan karing. Terika, adeq molus solah. Ye nah terika, telipet. Baru ente ijinan, baru tetamaq ente tipaq lemari. Pelungguh telahiran leq bawon dunie dalam keadaan fitrah 70 taun, 80 taun leq bawon dunie, macem wah tegawe, macem wah telaiq, macem wah teandang. Oleq-oleq tipaq Allah, tepanggil tisi Allah Taala, lamun tendeq dalam keadaan fitrah, nah, ye saq mengalami masailah-masailah. Paye tesepuq maraq atur tiang baruq. Tepopok tejuluq, nauzubillah, leq telaq nerake, nauzubillah. Terikaq leq nerake juluq, baruq tangkat. Baruq tepoloq tipaq surge. Kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Selapuq umat Rasul sallallahu alaihi wasallam neq jari doang ahli surge, kecuali dengan saq ndeq mele. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah. Nunasan Deside Nabi, sai nike umat dekaji saq ndeq kayun ndeq mele tame surge? Napi unin tejawab isiq Deside Nabi, "Faman ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Dengan saq taat patiq gaweq perentah Nabi, pesuruq Nabi, ialah umat saq mele tame surge. Laguq lamun ndeq patiq Nabi, ndeq terut Nabi, ie saq dengan ndeq mele iring Nabi eleq surge. Nauzubillah. Tiang pelungguh, man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Sai-sai umat pengendikan Deside Nabi, uwah ucap bace la ilaha illallah. Sai-sai umat bersahadat, uwah bersahadat waktun idup leq bawon dunie, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neq tame doang surge. Wajib neq tame surge pengendikan Deside Nabi. Buaq araq sahabat kemomotan. Molah gati, kan meno. Angkat tangan. "Wa in zana wa in saraka ya Rasulullah." Nunasan. Uwah bersahadat Deside Nabi umat de kaji. Laguq lah buit nine doang pun petaq. Bezine gaweq ya Rasul. Maling gaweq ya Rasul. Buneq tame surge endah. Ape unin tejawab isiq Deside Nabi, "Wa in zana wa in saraka." Sekalipun berzina, sekalipun maling, sekalipun nyopet, sekalipun korupsi, neq tame doang surge. Laguq semaraq baruq ni. Nggih. Neq tame doang lemari lah. Laguq. Ndaq bait sekeq hadis pelungguh. Lamun te bait sekeq hadis, bumbe to ayat-ayat saq maraq niki. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Sekecil apapun kejelekan, kelengean, kejahatan saq uwah tegaweq, teq dait tendoang. No manik Allah Taala leq Quran. Pokok ndeq niniq cukup siq sekeq hadis. Ndeq niniq cukup siq sekeq ayat. Ya masa. Bahasen tiang pelungguh senggeger baruq. Adeq saq tetep mele jari dengan Islam. Dakaq betah-betah, tican harapan siq Deside Nabi. Dakaq berzina, dakaq maling, tamem doang surge selama masih pertahanan sahadat. Kan mana? Tudup tejaga aran nggih. Tudup isiq Deside Nabi. Laguq bareh araq ayat-ayat saq lain, araq hadis-hadis saq lain, maraq misal ayat saq maraq baruq nike. Atau maraq misal eleq hadis, teq hasad doang amal ibadah tebih telang. Iyyaka wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanat. Sekedar teq iri doang. Sekedar teq dengki doang. Beh, amal ibadah telalu. Buat apa jari sangut lemaq? Nah, itulah makanya jamaah sami. Ha, nike namanya hadis targhib. Ini teparan. Apa teparan hadis targhib? Hadis senggeger. Adeq saq seneng, adeq saq demen, bahagie, kelebet gaweq perentah-perentah Nabi. Nah, kita kembali, nikilah orang yang makbulin. Dengan saq makbulin adalah dengan saq teterima isiq Allah, tentu dengan saq aidin, dengan saq ndaraq dose salaq. Itulah sebabnya pentingnya, wajibnya kita saling memaafkan secara zahiriah maupun batiniah, adeq saq termasuk dengan saq aidin, termasuk dengan saq faizin, termasuk endah dengan saq makbulin. Masalah teq tame surge, tame tedoang. Laguq neno maraq cerite saq beloq baruq. Nah, jadi kita baca kitabnya. Selanjutnya, qala an Ibni Abbasin radhiyallahu ta'ala anhuma, masih dalam masalah tobat juga masih niki masalah. Beloq permasalahan. Hadis selanjutnya adalah dari Abdullah bin Abbas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An-nadimu yantaziru minallahir rahmata." Dengan saq nyesel atas dose salaq saq uwah gaweq, Dengan enolah termasuk dengan saq antih rahmat kasih sayang Allah. Wal mu'jibu yantazirul maqta. Sementare dengan saq banggean diriqn, paran diriqn ndaraq dose salaqn, ialah dengan saq antih murke Allah Ta'ala. Berarti mbe bagus jari, harus tetep araq penyesalan. Ie aran nadim. Ndeq Nadiem Makarim, ya. Nadim, nadam. Ndaq paran bije maran nadam. Nyesel laun. Nggih. Nadim artin dengan saq nyesel. Ape te seselan, Bapak Ibu? Saq te sesali adalah kesalahan-kesalahan saq wah tegawe. Nyesel. Kenyesel kakalan inaq ke. Kenyesel ke ndeq belian senine ke kerangkung hari raya. Kenyesel ke ndeq beng mentoaq ke THR. Kenyesel, nyesel. Araq nyesel wah. Kenyesel ke malem ni ndeq mauq milu terawih. Kenyesel ke ndeq besedekah. Kenyesel ke ndeq milu ngaji. Nyesel, nyesel, nyesel. Sai saq araq eleq ate nenu. Ni pegawean ate ni silaq. Ndeqn pegawean ime. Ndeqn pegawean beweh, ndeqn pegawean naen, laguq pegawean ate saq aran nadim, nyesel. Ate taoq nyesel, nyesel. Ape ndeq seseli? Saq yang dia sesali adalah kesalahan-kesalahan yang pernah dia perbuat atau kebaikan-kebaikan yang belum sempat dia perbuat. Ie sin seselan. Bagaimana? Ialah dengan saq yantaziru minallahir rahmah. Ialah dengan saq antih rahmat leman Allah. Ape kene? Ie dengan saq tebeng rahmaten. Saq mauq rahmat Allah adalah dengan-dengan saq nyesel. Ape te seselan? Sesel tegaweq pegawean saq salaq, sesel ndeqman gaweq pegawean-pegawean saq solah. Nah, sekarang sebaliknya, dengan saq ndeq nyesel. Wal mu'jibu yantazirul maqta, sementare dengan saq ndaraq penyeselan, alias sombong, alias ujub. Banggean diriqn, paran ndaraq salaqn. Itulah orang yang akan mendapatkan murka. Murke mauq leman Allah Ta'ala. Lamun ndaraq penyeselan. Justru banggean diriq, ndaraq idap neq bedoe salaq. Bahaye, nauzubillah. Ini sabda Nabi. Deside Nabi aturin tiang pelungguh niki. Wa'lamu ibadallah anna kulla amilin sayaqdimu ala amalihi. Adeq pade taoqn pengendikan Deside Nabi. Selapuq panjak Allah Ta'ala, apapun saq wah gaweq waktun idup eleq bawon dunia, mesti neq dait doang pegawean saq wah gaweq eleq bawon dunia. Wala yakhruju minad dunya hatta yara husna amalihi. Dengan no ndeq neman yaq mate, lamun ndeqman boye kebaikan saq wah gaweq, wa su'a amalihi, meno endah dengan nike ndeq neman yaq mate, lamun ndeqman boye pegawean lengeq saq wah gaweq. Pirat tepegitaq tatkale sekarat. Pelungguh miet sakit doang kepenggitan, salaq silaq bae. Sakit, salaq doang kepenggitan. Sakit-sakit peneng ya ndeqman, tiang doang sakit kan. Mpit seleme. Mpit tebatuk, angkaq idung tegedok, kentok tegedok, elaq temilun gedok endah. Jadi karing seminggu teq tutuq puase, wah kurang sehat walafiat idap to Mekah Al Mukarram. Mulai te ngeriq, mulai te enem watuh, mulai te enem paracetamol, mulai te enem amoxicillin, mulai te enem obat batuk. Ya, memang bulan puase mangkin lelahan idap kance puase saq wah liwat. Napi sebab? Ya karena rame dengan masih. Sekeq jawaban, karena rame dengan siq lelah. Nah, ni pelungguh maraq niki tenang idap te mangkin. Coba te penoq te berdesakan te, besile-besile ndeq tao selaput kapung jengku temen. Akan ndeq silu no bowet te. Mbe te panas. No. Meno endah to Mekah. Karena padatnya, karena ramenya, lelah teno bede. Pelungguh mele mobil, lamun selo, kancem due, kancem telu leq mobil, tenang. Cobaan penoq mobil eno. Lain lelah idap, nggih. Nikilah gambaran zahiriyahnya. Karena di Mekah, Masya Allah, lamun bulan puase pelungguh, kalah haji kerami. Jadi wajar, jamaah-jamaah niki selapuq kurang sehat wal afiat. Nah, jadi apabila sakit sebab teq mate no jaq lain ni pikiran ibu-ibu. Lalu masih inget bayi, masih tu hidup idap no. Apalagi masih teq sereq-sereq pindang, oh, insya Allah masih tu. Apalagi ne mulai kepenggitan roh lompat jauh, insya Allah aman. Nggih. Sereq kupi, melet kupi jauh, insya Allah aman. Masih arep-arepan tu. Laguq lamun sakit saq yang penyebab teq mate no lain model ibu-ibu. Lemaq de idap sila. Dia tahu cerita, kita tak cerita. Pokok lain, Mas. Lain melenguh. Apat kepenggitan lemaq tu kesalahan, kepelihan, kebaikan. Selapuq terbayang. Tepikiran bangket, nit mungkin. Tepikiran rau, tepikiran cengkeh, pikiran mobil, nit mungkin. Nit mungkin terlalu nyopir idap. Nit mungkin lalu tao, lalu je peken idap. Lain idap rase. Nah, tatkala maraq nike ya sila. Enget-enget, Tuan. Enget-enget. Setuah pete senine anak. Setuah endeng ampun maaf. Setuah sempait-sempait salah. Sempait salam tipat tuaq tadi. Suruq ndete maq kake manak. Nah, lain idap, lemaq be idap sila nggih. Nah, tatkala sakit seperti nike, pelungguh tiang nike akan diperlihatkan amal pegawean saq wah tegawe. Kebaikan-kebaikan saq wah pelungguh gawe, tepegitaq. Karena wah neraq balung te pelungguh. Nasiq seminggu ndeq wah tamuq. Arah-arapat kire-kire. Nggih, aiq ndeq bau tamuq. Wah, naraq siq tandaq batur. Nah, mulai lah kepanggitan lemaq tu. Ye bun istilah dengan toaq ye beselaman, masih menget ke. Sim tandaq ke kali ni dengan toaq ya kan? Oh, anu side, aman anu. Tenang, wati angen anu. Laguq lamun melengo-melengo ruan sai side unin dia tipis harapan. Nggih. Nah, di sanalah tiang pelungguh menanti, yara husna amalihi wa su'a amalihi. Ye taoq neq tepeboye. Ye taoq teq ican serminan kebaikan-kebaikan saq wah tegawe isiq malaikat, kance kelengean-kelengean saq wah tegawe. Kepenggitan ruan pelungguh saq girang ngaji. Dah, enget siq tuan guru lemaq. Tiang berembe getadah, ndak berembe getadah semeton jari nu. Pokok nampak, apa teh, apa teh. Berembe getadah, ndeq ni enget separuh. Paksa-paksa diri bace putih, ndeq ni lebih ni. Menawayan urusan Allah, wallahu a'lam. Itulah dia rahasia Allah yang urusan neneq wasilah anu. Ndeq urusan tiang pelungguh. Alhamdulillah, selapuq tiang pelungguh-pelungguh, alhamdulillah. Leq Mekah maupun ndeq leq Mekah, selalu tiang doakan pelungguh secara umum. Adin pelungguh sehat. Neneq kaji Allah Taala. Lamun jamaah-jamaah tiang, semeton jari tiang, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, sara leq pengajian, leq kae lulung betang, selapuq leq sakit bu saya jadi ngaji, ya Allah. Tuh, kita pelungguh maq sehat. Meno endah Allah Taala selapuq sehat wal afiat laguq miskin selapuq bu saya beng temangan, ya Allah. Doa pelungguh murah rezeki, panjang umur, sehat wal afiat. Lauq daye timuq bat, ni doa sila. Bundin pelungguh doa selapuq pokok secara umum. Araq saq kepenggitan mue, macem-macem kepenggitan mue, nggih. Segerah selapuq ni kepenggitan mue jari burung kayak bedoe. Itu rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi jamaah sami, kita lanjutkan hadisnya. Jari selapuq tiang pelungguh, siapapun dia, ndeq teman yaq mate, ndeq teman tebait nyawe telamut, ndeq man boye ruen pegawean kebaikan-kebaikan saq wah tegawe maupun kelengean-kelengean saq wah tegawe. Hakikatnya nike adalah masih kita diberikan kesempatan untuk bertaubat, untuk bekerise. Iya hikmah. Itulah cintanya Allah. Nikelah rahmatnya Allah, cinta kasih sayang Allah tipaq dewek tiang pelungguh saq jari panjak. Siq tekangen tuah siq Allah Taala sampai te mate pun tepegitat kelengean-kelengean, laguq ndeq teman bae mele astagfirullah. Ndeq teman bae mele bace astagfirullahalazim, berembe silaq. Lamun nyengke lelah sakit but teserminan, but tepegitaq isiq Allah Taala melalui malaikat ruang kejelekan-kejelekan tiang pelungguh, di sana masih sempat pelungguh beristighfar. Tunas ampun maaf. Eh, neneq kaji Allah Taala kelueq kesalaq kaji. Ampunan dosa salaq kaji ya Allah. Yo ni bedoa kadu bahasa Sasak. Angen kan bedoa ni tao, ni tao bedoa beweh jauh asal beweh tak kering. Beweh tuah empak. Ndeq tao bedoa, wah, kan taru mate cerite nani. Taru mate cerite nani pelungguh. Ini araq angen angkat ime, ndeq tao angkat ime, impus kiri kanan. Senyum-senyum ndeq tao. Apa lagi angkat ime, Rabbana amin, ndeq tao silaq. Apa te bedoa? Ate. Itulah makanya ate, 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 ate. Lamun tasawuf no jaq ate, ate, ate. Lamun ibadah zahiriah dia sangat-sangat terbatas ibadah zahir nike pelungguh. Lamun ibadah batin tu jadian putus. Tegawe ibadah siq zahiriah dia terbatas. Lamun tegawe ibadah isiq batiniah dia ndaraq batas. Silaq wae. Pelungguh tindoq beribadah jarin, bernilai ibadah. Lamun batin tesolah. Ketindoq adeq sehat, kete rezeki lem aruq ibadah jarin selapuq. Pelungguh melampaq lalo jok bangket ape unin aten, lalo pete rezeki saq halal. Ibadah jarin selapuq. Itulah hebatnya namanya hati. Tatkala pelungguh sakit, kah tao ime tegel tasbih kah kawe. Apalagi ne pungguq Quran, apalagi ne angkat ime kah tao, apalagi ne tao berezip endah. Apalagi ne tao lete ngaji, oh, ne mungkin tao lete ngaji silaq. Laguq lamun aten masih tao beribadah dalam keadaan apapun. Kapan pun, di mana pun, tetep lamun batin tao beribadah kepada Allah. Jelas ibu-ibu? Adin pelungguh ndaq bingung. Apaq te bedoe lemaq. Ndeq tao angkat ime te. Beweh tuah empak. Belung tuah geru. Gesek. Aten tenunas tipaq Allah. Piran? Tatkala pelungguh serminan boye, ruang kesalahan. Kepenggetaq, ruang sani ayaq mentoaq telaen. Kepenggetan, ruwet saq pelit, kepenggetan. Le, penggetan sini selapuq ni. Selapuq kepenggetan. Ya Allah, kepenggetan, ruwet saq nyumpaq doang. Selapuq kepenggetan. Aneh bu silaq. Ape unin aten tebedoe, neneq kaji. Lamun ndeq de kaji ampunan dose salaq kaji, bu sai malik lai kaji nunas, ya Allah. Segera tende apal, no. Lamun apal, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Doe no khusus teican isiq Allah pertame kali tipaq datoq moyang Nabi Allah Adam alaihissalam. Setelah langgar perjanjian kance Allah leq surge kurang lebih 40 taun amalan doe no siq Nabi Allah Adam alaihissalam baru teterimaq tobat. Rabbana zalamna, neneq kaji, kaji saq zalimi diriq kaji Allah. Ngaku Nabi Allah Adam zalimi diriq. Nabi pelungguh, tatkala boye salaq, ane aku salaq. Salaq kaji Allah. Salaq kaji Allah. Lamun ndeq de kaji ampunan dose salaq kaji, bu sai malik tao ampunan, ya Allah. Ndeq tao dose salaq kaji tampunan siq Tuan Guru, ya Allah. Ndeq tao. No, jaq dengan penter ceket muni menongkah dia, no. Wah kelas ustad. Wah kelas dengan ngaji dalem. Lamun tao bedoe menongkah. Ndaraq bau ampunan dose salaq kaji selain de kaji, ya Allah. Guru kaji, inaq amaq kaji, ustad kaji, tuan guru kaji ndaq mampu ndeqn bau ampunan dose salaq kaji. Hanya yang bisa mengampuninya hanyalah Engkau, ya Allah. Bu lamun ndeq de kaji, ya Allah, ampuni dose salaq kaji, mestin panjak niki jari dengan rugi, ya Allah. Berembe kire-kire beloq doe no jarine ne. Tao acara saq muraqan. Pelungguh cukup bace astagfirullahalazim. Angen astagfirullahalazim, ate astagfirullahalazim. Laguq saq sengke no saq maraq baruq no. Lamun sekedar astagfirullah doang, kesadaran te, pengakuan te, tipaq kesalahan-kesalahan no ndaraq jaq ado. Ibarat sorong montor pelot. Ie sengke no dalam beribadah pelungguh. Saq sengke dalam ibadah no adalah saq tegaweq siq ate no. Ie sengke. Tegaweq siq awak jaq ado. Coba bije jari mbui. Bije jari saq teka, masya Allah, kepasih-pasih bace istighfar. Bebeloq-beloq istighfar nendah. Kalah istighfar papuq nisi. Luar biasa. Ibadah-ibadah yang lain, masya Allah, luar biasa. Itu namanya sebatas ibadah zahiriyah. Selapuq tetao. Laguq saq sengke no adalah ibadah zahiriyah yang dibarengi dengan ibadah batiniah. Ie toq sengke no. Hanya baca istighfar, ndeq sulit. Astagfirullahalazim. Ape sulit? HP penter. Bu HP bisa telang leq kentok. Nggih. Laguq taon ndeq mangkin ate ente no, sadari ndeq siq ate pikiran nike, kesalahan-kesalahan saq wah tegaweq. Tatkale tebace istighfar. Astagfirullah. Ie but tajah ilmu tasawuf, saq teolah no ate. Saq teolah no ate. Adeq nape saq ne gaweq? Adeq nape saq sine gaweq isiq zahir te? Adeq ate te no milu gaweq. Milu gaweq. Rukuq awak, ate te milu rukuq. Ndan awak terukuq, laguq ate dia mudi andangan. No ruan ni uni. Berong no ruan mudi ni uni. Berong ni paran batur. Nauzubillah. Itulah sulitnya. Makanya semuanya nike napi jari ilmu dasar? Ilmu dasarnya adalah atin pelungguh tetep enget kepada Allah. Berembe ntan aden ate angen enget tipaq Allah, tentu istighfaran atin tenike, istighfaran latifatul qalbi tenike. Ye bacaan istighfar. Coba pelungguh-pelungguh sadar. Pelungguh pire umur de misal? Umur pelungguh 50, 60 tahun, 70 tahun umur pelungguh. Selama 70 tahun ndeq taoq kalin pelungguh bace istighfar. Laguq mbe lai, mbe andang, mbe tipaq istighfar no? Atau hanya sekedar mersik telor doang? Tinggangan ruan tinggang, seren atas suara tu. Nggih. Itu masalahnya ya, Mas. Mbe tipaq istighfar no? Apa kena istighfar? Astagfirullah. Kaji nunas ampun maaf. Uwah nendeq leq aten te no araq kesadaran. Araq nendeq leq aten te no enget tatkale tebace istighfar, aten te no sadar enget tipaq kesalahan-kesalahan saq wah tegaweq. Uwah ne saq ate pikiran te sadar, enget bahwa kesalahan-kesalahan lueq wah gaweq. Araq tahap kedue, apaq saq gaweq salaq? Apaq tegaweq salaq? Uliq awak, anggote. Mbe anggote saq wah gaweq salaq? Bede-bede. Penenteng lain salaq, idung lain salaq, biwih lain salaq, kentok lain salaq, ime naen kemaluan lain-lain salaq. Bede-bede salaq. Nah, iyelah lain deq teniatan istighfar, istighfar nike. Astagfirullahalazim, mbe tipaqan? Oh, penenteng tejage, enget te penenteng tene wah boye apah jage baruq. Nggih, astagfirullahalazim, mbe tipaq? Kentok, jage kentok ne, salaq bun dengah. Astagfirullahalazim, biwih, sang wah nyumpaq jage baruq. Jadi istighfar nike punya alamat masing-masing. Jangan sami. Nggih. Nah, itulah yang diajarkan dalam ilmu tasawuf, ilmu tarekat nike. Setiap bacaan-bacaan, istighfar-istighfar saq tiang pelungguh sami baca ni, baca nike araq tipaq. Nggih, mbe tipaqan? Samar atur tiang baruq no. Nggih, penentang tejaga merasa bacaan istighfar. Nggih. Jam 2 kurang sekenyan nike. Kita lanjutkan, ndeqman tutuq hadis teni. Nah, pokoknya wasilah. Jadi adeq saq napi namanya, kuncinya adalah napi baruq, kita berusaha berajah, ate angen teinget tipaq Allah. Berembe care, tentu adalah teistighfaran julu. Lamun ndeqman teistighfaran jaq, ulu begaq sengken sekediq nggih. Nah, jadi pelungguh-pelungguh mangkin, silahkan amalkan istighfar, niatan istighfar nike, tipaq selapuq awak saq 14 nike, soal anggote awak saq 14, ie wah gaweq salaq selapuq nenu. Oh, astagfirullahalazim, astagfirullah terus. Anu, nggih. Insyaallah, dengan cara seperti nike, sedikit tidak, ate angen tiang pelungguh akan terbuka dan bisa mengingat Allah. Apabila wah ate angen teinget Allah, otomatis ape saq tegaweq isiq awak teniki adalah saq teredaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا يخرج من الدنيا حتى يرى حسن عمله وسوء عمله. Ndaraq dengan gen mate leq baun dunie lamun ndeqman boye kebaikan kance keburukan piran te tepegitaq siq malaikat lemaq tatkale tuah akhir hayat. Apabila pelungguh mengalami saq maraq nike lemaq, napi yang kita amalkan? Istighfar, tunas ampun maaf tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإنما الأعمال بخواتيمها. Sesungguhnya selapuq amal ibadah tiang pelungguh leq baun dunie tergantung akhir nike, akhir no penentuan. Ie teparan husnul khotimah. Yen bajang pacu, yen nah merariq pacu, yen wah jari haji pacu. Nauzubillah, summa nauzubillah. Karing seminggu neq mate angkaq bejigar jari. Nauzubillah. Ie aran su'ul khotimah aran. Ibarat pare, ie bih siq orang. Nggih. Yen teampar solah, yen teeder solah, tesemprot solah, sugul solah, yen wah toaq solah. Karing seminggu te antih tukang gabah, mbe leman dateng orang anu. Nauzubillah. Rugi dunie, rugi akhirat. Su'ul khotimah aran. Mbe saq solah? Saq paling solah adalah husnul khotimah, solah akhir. Ie kan, وإنما الأعمال, sabda Nabi, بخواتيمها, selapuq amal pegawean manusie panjak Allah Taala leq baun dunie tergantung akhir nenu. Sahabat-sahabat sendiri di masa mudanya ndeqn pacu, dia tentang ajaran Allah, tentang ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam, laguq ternyate leq akhir-akhir nyaq jari dengan Islam. Aman jari. Termasuklah Jahsy, budaknya Hindun, saq mateq galah leman mudi Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah saq araq leq Uhud tenu. Ingat deh, Pak Tuan. Tu Uhud, Gunung Uhud. Kate ie aran makam Sayyidina Hamzah. Masjid nendah aran Masjid Sayyidina Hamzah. Ie toq makam Sayyidina Hamzah. Ie toq mat ninggal tu. Ie toq tegalah leq bawaq gunung, Gunung Rumat tenu. Gunung Rumat, ating gunung, ie toq tepoloq tukang panaq laeq waktu perang leq zaman Nabi, ie teparan Gunung Rumat, Jabal Rumat, gunung taoq tepoloq pasukan-pasukan perang khusus kadu panaq, 40-an dengan. Singkat cerite leq bawaq gunung enu, ie toq teente tegalah lengan mudi Sayyidina Hamzah, bapen Deside Rasul, tegalah tebacok papah te tembus tipaq julu, nyelungkur ninggal dunie. Berarti waktu nu ndeqman araq minyak jeleng jage, nggih. Ni anak menokan ngeromen lu. Nggih. Ha, adeq sadar ni kepahaman Nabi doang tembus silaq. Pelungguh dam gara-gara enem minyak, bo ndeq mandi minyak kan. Oh, pelungguh araq-araq nike. Nabi pada sallallahu alaihi wasallam leq waktu nike Deside Nabi, hatta saqatat rubaiyatuhu, gigi serinya, dua gigi leq atas, dua gigi leq bawah, teriq Deside Nabi. Congang base kasar sini. Teplentong siq batu siq dengan kafir Quraisy. Nabi. Ndan pelungguh bebase, oh, ndeq bedoe ilmu batu Nabi. Ilmu nike hanya sebatas alat. Ilmu nike ibarat oat. Apa selapuq dengan enem oat sehat, lueqan dengan enem oat mati. Dengan-dengan saq leq rumah sakit tenu, oh, lain oat langan biwih, lain oat langan idung, lain oat langan impus, mati nenda. Maknanya napi? Bukan oat. Ndeqn oat, ie ican tesehat. Laguq saq ican sehat Allah melalui syarat sebab oat. Ndeqn badong, ndeqn minyak, siq saci, siq angoh, ndeq. Allah ican pelihara, lindungi, sehingga ndeq tembus isiq besi, ndeq tembus isiq bedil, syarat sebab keris, syarat sebab sabuk, syarat sebab minyak, syarat sebab mentere, syarat sebab sembeq. Taoq de aran sembeq? Bajang-bajang ni taoq aran sembeq. Sembeq pamaq nu, pinyang, sembeq apa? Kajet. Ie bun lueq belian ndeq pacu. Lamun belian-belian seewer-eweran tadah le pedasan, ya, anu papah nine tiba itu sembeq enak. Arani, bau ndeq sembeq, ndeq mesti leq te doang, lamun tiang nyembeq ndeq leq te doang. Bau ndeq leq te, bau ndeq lampak ime, bau ndeq lampak naen. Laguq lain mentere ya, geng. Nah, nike jamaah sami. Bahwa saq ican tekebal, ndeq bakat, ndeq kenaq, saq lindungi peliharat Allah, cuma syarat sebab saq baruq nike. Deside Nabi masalah gigi teriq, congang, berembe kekerasan batu no silaq. Nah, Deside Nabi. Di mana? Di Uhud. Bape Deside Nabi syahid, ninggal dunie, tegalah kadu tombak lengan mudi, siq budak malik. Ninggal bape Deside Nabi. Masih tiang leq Mekah Al-Mukarramah. Taoq saq ninggal Sedina Hamzah no, masih maraq ruen onos daraq neno, maraq onos pelungguh saq nyiram musim panas no, bun gero no, ie wah onos to. Laguq kurang lebih karing 2 taun, 2005, tiang oleq teaspal netu. Bukan araq. Kan araq. Tecerita. Bilang taun kita ziarah ke tempat-tempat bersejarah bersama guru tiang di Mekah, yaitu Maulana Syekh Doktor Muhammad Ismail Usman Zain Al-Yamani Al-Makki, hafizahullah. Ite naq lu ziarah ngelini tempat-tempat bersejarah. Ini 2 jelo sampai 4 jelo 4 malam. Ngelining Mekah, Madinah. Ngelining wah silaq. Jok tengaq padang pasir, mbe saq taoq-taoq bersejarah. Laguq ndeq bani cerita jamaah haji, jamaah umrah lemaq mele, tetenaq jok tu. Caoq lembe, caoq lagi. Nah, bila ndaraq seh kacet, ndeq toq lain tenaq. Ha, begitulah dia jamaah sami. Ninggal Sayyidina Hamzah. Tebacok, tegalah, ie pun temakaman leq Uhud. Nah, jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Wahsi budak Hindun nike setelah mati dunie silaq. Setelah galah paman Deside Nabi sedih karing nangis, sedih. Merasain bersalah, padahal dia iman Islam. Salah nyesel lalon. Nyesel lalon saq mati keluarga Deside Nabi. Kesel. Mbe tangke tebus dose kena nini. Alhasil singkat cerite, jari dengan Islam. Laguq angkaqan mele gaweq pegawean saq maraq baruq nike. Karena tupaqan. Itulah hebatnya serangan pajar. Kalah tedoang. Nggih. Ha. Tupaq, sai upan, Hindun, apa ni tekena si Hindun nike? Ha, Jahsi, Wahsi, lamun mele merdeke, engkah jari budak, pire mele kepeng endah? Pire mele kepeng? Kepeng doang. Mele merdeke, kemerdekean. Laguq syarat sekeq, mateang kenu Hamzah ni. Kejem lalo Hamzah ti. Oh, oke, uni nengke. Oke, enggak gaweq dengan perang ni ndeq milu perang. Araq jaq budak, budak ndak boleh ikut perang. Enggak mun ente ni mbe lain Sayyidina Hamzah. Ngintil lengan mudi bae, tegalah lengan mudi. Ninggal dunia syahid di Jabal Uhud. Sama-sama. Nah, singkat cerita tame Islam. Yen wah tame Islam, Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamun papah Wahsy no selaman kance Nabi jaq, koeh leq meno base kasar. Neneq ndaq kepenggitan leq julu. Mudi dan suruq nyek mudi doang siq Deside Nabi. Sampai sebegitunya masih araq rase idap leq atin Deside Nabi. Karena entan tematiq besilaq bapen terlalu kejam. Wah saq ninggal dunia ibu-ibu, daden karing tebelah. Atin tebait kaken kataq siq hendon. Ndeq cukup, ndeq man puas ate angen, kemaluan tepelang. Ya Allah, no, ruen perjuangan, searan peperangan para sahabat. Kemaluan tepelang ibu-ibu. No, siq kejam sih. Itu yang masih tersisa dalam hati Deside Nabi, sehingga Wahsy nike sekalipun wah tame Islam, maraq base kasar, lamun bedait, mudi taq kamu mudi mudi. Ndeq teboya siq Deside Nabi. Masih naraq sise leq atin Deside Nabi. Semakin susah Wahsy nike. Singkat cerita, apa sikit tebus dosa salah kali ini. Pas pada peperangan Badar, dialah yang membunuh Abu Jahal. Ie mati Abu Jahal tu leq Badar, oh, yang teparan tu leq Madinah Al Munawwarah. Ah, begitulah namanya perjalanan hidup manusia panjang Allah Taala saq araq leq bawon dunie, bawon dunie pacu, ndeq pacu, ternyata di akhirnya dia menjadi orang pacu. Namanya husnul khotimah. Berembe tentan adeq jari dengan husnul khotimah? Pertama adalah an tuaddiya shalawatil mafruḍat. Ndaq bae tinggalan sembahyang lima waktu, lamun mele mati husnul khotimah. Yang kedua, an tabirra walidaika, adeq taat bakti tipaq inaq amaq. Ini syarat yang kedua. Yang ketiga adalah alla tu'ziya ahadan minal muslimin. Ndaq bae sakiti dengan. Ha, ni beratan malik ni. Ndaq bae sakitan ate angen dengan. Ie paling berat ni. Bakti inaq amaq tiang pelungguh lulus, alhamdulillah. Saq kedua, sembahyang lima waktu, alhamdulillah lo. Saq ketelu ni jaq lah begaq berat ni. Ndaq tesakiti ate angen dengan. Berembe ibu-ibu? Begaq sengke niki nggih. Laguq mudah-mudahan bau amalan sila. Kepeluk hadis ni. Ha, karing selembar. Karing seroraq. Wahzarut taswifa, ini pesan wasiat Deside Nabi. Hindari ndaq mesaq girang kene lemaq atau bareh. Fa innal mauta ya'ti baghtatan, searan mate no ndeq taoq bare-bare dateng. Ndaq girang kene lemaq. Wala yaghtarna ahadukum bihilmillahi azza wa jalla, fa innal jannata aqrabu ila ahadikum min syiraki na'lih. Jangan engkau hanya berpikir kemurahan ampunan Allah, karena searan surga neraka no lebih rapat kance sandal. Summa qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barulah Deside Nabi baca ayat niki, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sai-sai wah gawe kebaikan sekecil apapun, tedait doang. Demikian juga sebaliknya. Sekecil apapun keburukan, saq wah tegawen, tedait doang. Kecuali lamun tebertobat. No, maraq Wahsy baruq no. Bape Nabi bun ninggal mati. Laguq tobat, aman. Nggih, sebeleq-beleq dose salaq tiang pelungguh, seperti hadis yang pada yang wah liwat nike, hatta balagha ananas sama, unin wayen dose salaq sampe ndeq semaiq leq bawon dunie, sampe tembus langit kepitu siq lueq dose salaq, ndeq tampunan doang. Selama kita bertaubat, tunas ampun maaf tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, engkah ngaji nike jam 2. Mudah-mudahan napi yang